Afinidad histórica entre Venezuela y la República Dominicana. Entre nuestras dos naciones existen viejos lazos que nos mantienen históricamente unidos. Las cenizas de Alonso de Ojeda, quien falleció en el monasterio de San Francisco en 1515, fueron trasladadas en 1981 a Ciudad Ojeda. La princesa Judibana, primera heroína venezolana, hija del cacique Manaure, fue llevada obligada con varios nativos al mercado de esclavos en Santo Domingo. La efectiva acción del conquistador Juan de Ampíes desde Curazao permitió la liberación. A Santo Domingo llegó en 1559 Simón Bolívar, conocido como el Viejo, quinto abuelo del Libertador, y se casó con una dominicana. De esa unión nació Simón Bolívar de Castro, conocido como el Joven o el Mozo, cuarto abuelo y primer Bolívar nacido en Hispanoamérica. Padre e hijo llegaron a Venezuela en 1587. La provincia de Venezuela estuvo dependiendo política y administrativamente de la Real Audiencia de Santo Domingo. El abogado dominicano José Francisco Heredia, defensor de las ideas de Miranda, lo catalogaba como el gran promotor de la independencia del continente colombiano. A pesar de ser funcionario de la corona española, Heredia conceptuaba al capitán general de Venezuela, Domingo Monteverde, como un usurpador. Escribió en México en 1817 sus Memorias sobre las Revoluciones de Venezuela. El maravino Rafael María Baral, primer hispanoamericano individuo de número de la Real Academia de la Lengua Española, es hijo de una dominicana. Su biblioteca la donó a Santo Domingo, que lo había declarado hijo ilustre. José Núñez de Cáceres, primero en proclamar la independencia de República Dominicana, anhelaba la anexión en 1821 a la Gran Colombia. Monseñor Tomás Portes Infante, arzobispo de Santo Domingo, completó sus estudios en Caracas. Arístides Rojas, naturalista, médico, historiador y periodista, nació en Caracas, hijo de dominicanos. Juan Pablo Duarte Diez, máximo héroe de la patria dominicana, vivió en Venezuela por más de 15 años. Falleció en Caracas en julio de 1876. Carlos Cruz Diez, reconocido artista plástico venezolano, es sobrino bisnieto de Juan Pablo Duarte Diez.